Makasih lah manonton video ko, guys, tapi jan lupo tekan tombol subscribe-nyo, karena subscribe itu gratis, guys, ndak ado ka rugi menekan subscribe, guys. Walaupun isi video ko ndak tantu arah, guys. Selamat menonton, anjay. What's up sadonyo? Kini ko den nio bahas tipikal-tipikal urang yang sedang mambalah pinang. Sabalun karajo tu, tantuan apo yang dikarajoan atau yang dibalah, kok pinang, pinang. Yang lain-lain no. Terserah. Tombok lah, dapek duit aku. Lah, dapek duit aku. Tombok lah, hanang tu. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Pandai mambedan itu kambiang mudo atau pinang. Kan iyo tu, cucuik e, guys. Yo, ditunjuaknyo di ayah. Lah sampai situ e dah. Ambiak tarapal. Ambiak tarapal tu ah. Kambangan ah. Jamuan ah. Kan? Manjamuan alun lai. Lupo, gai. Mangko sudah-sudah karajo tu. Kan? Manjamuan alun lai. Lupo, gai. Tu mangko sudah-sudah karajo tu. Kaka nah. Buang sagok eh. Tu mangko karajo tu elok. Caliak lu apo yang dikarajoan, salasaian. Mangak jan kampret. Oke guys, sekian dulu dari video ko. Tolong yo, like jo subscribe channel ko. Dah. Action. Oh, sedang mambalah pinang. Mangko sudah-sudah.